Profesores sira husi munisípiu Dili konsidera prosesu rekrutamentu ne'ebé hala'o husi Ministériu Edukasaun iha fulan Abríl liubá ne'e nakonu ho tendénsia polítika eleitorál. Liuhusi konferénsia imprensa sábadu ne'e iha Jardim B.J. Habibie, Dili, portavós profesora Felismina Amaral hato'o sira-nia preokupasaun no razaun liga ho prosesu halo selesaun dokumentu ba profesores kontratadu ne'ebé hala'o husi Ministériu Edukasaun iha fulan Abríl tinan ne'e konsidera nakonu ho tendénsia polítika eleitorál. Nia haktuir, Ministériu Edukasaun tun ba rekolla dadus iha eskola sira iha munisípiu hotu, depois taka sai lista manorin sira-nia naran, maibé ikus mai bainhira publika naran iha Jornál da Repúblika, manorin barak mak naran la iha, maske preenxe rekizitu sira ne'ebé iha. Tuirmai deklarasaun kompletu husi portavós profesora Felismina Amaral. Komunikadu imprensa. Ami manorin na'in edukasaun munisípiu Dili, ohin mai halo konferénsia imprensa ida-ne'e ho objetivu ida katak fó tulun ba Ministériu da Edukasaun hodi esklarese ba públiku, liuliu ba maluk manorin kontratadu sira ne'ebé asina ona kontratu iha fulan Abríl 2023 nian. Tuir informasaun ne'ebé ita hotu akompaña dala barak ona katak kontratu ba profesór hirak-ne'e sei termina iha loron 31 fulan Dezembru tinan 2023. Maibé, nonu governu konstitusionál lideradu husi Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, liuhusi Ministériu da Edukasaun iha nia programa no polítika rasik atu implementa iha tinan 2024 oin mai. Tan ne'e, sei loke oportunidade ba manorin hirak-ne'e hodi kompete ba vaga ne'ebé sei realiza iha tinan oin. Ita-nia Sua Exelénsia Ministra da Edukasaun no Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál i Tékniku Vokasionál implementa de'it Dekretu-Lei Estatutu Karreira Dosente 31 de maio de 2023, ne'ebé mai husi oitavu governu. Tuir loloos desizaun hirak ne'ebé ita-nia Sua Exelénsia na'in-rua foti ne'e klaru tebes no la iha dúvidas husi ita-nia manorin na'in sira, tanba dalan ne'ebé Sua Exelénsia sira foti tuir de'it lei no orden ne'ebé iha. Tuir ami-nia observasaun, rekrutamentu profesores kontratadu 2023 nakonu ho tendénsia polítika eleitorál, tanba asina kontratu iha fulan Abríl no eleisaun parlamentár iha fulan Maiu 2023. Iha tinan 2021, ekipa primeiru husi Ministériu Edukasaun tun ba rekolla dadus iha eskola no taka sai lista iha munisípiu sira, manorin sira-nia naran iha. Maibé ikus mai publika sai naran iha Jornál da Repúblika, balu naran la iha. I manorin barak mak sai reklamante, maski preenxe rekizitus. Iha tinan 2013 to'o iha tinan 2019, profesores kontratadu tinan 2023 ne'ebé oitavu governu fó kontratu ba sira iha fulan Abríl liubá, maibé oitavu governu rasik la halo pagamentu ba sira, tanba iha mós tendénsia polítika no mós partidariza asuntu profesores kontratadus. Nonu governu konstitusionál lideradu Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão nia ukun ho fuan boot tebes hodi valoriza profesór kontratadu hirak-ne'e no fó duni subsídiu ba sira durante tinan ida nia laran, hahú husi Janeiru to'o iha fulan Dezembru tinan 2023. No iha faze tuirmai, Ministériu Edukasaun sei loke vaga ba profesores sira ne'ebé remata sira-nia estudu iha área edukasaun mínimu bacharelatu hodi tuir teste ba rejime karreira dosente. Tanba ho interese ema balu nian hodi influénsia no mobiliza profesores kontratadu ne'ebé asina kontratu iha tinan 2023, halo asaun protesta ne'ebé organiza husi Diretór Nasionál Parke Eskolár sesante, Señór Agostinho Soares, no atuál Diretór Edukasaun Munisípiu Dili, Señór Carlito da Silva, maske la kleur tan nia mandatu mós sei termina. Razaun ami temi pesoál hirak ne'e nia naran tanba ida, sira na'in-rua sai autór ba grupu ki'ikoan oan balu mak reprezenta manorin kontratadus 2023 nian, hodi halo asaun protesta hasoru nonu governu konstitusionál nian, liuliu Ministériu Edukasaun ne'ebé lidera husi Sua Exelénsia Ministra da Edukasaun no Sekretáriu Estadu. Sira ezije hakarak manorin sira-ne'e atu tama direta ba ingresu espesiál hamutuk ho profesór kontratadu tuan. No iha momentu ne'ebá, sira mós husu ba Ministériu Edukasaun atu kansela programa serimónia tomada de posse ba profesór sira ne'ebé kontratu tuan hahú tinan 2014 nian. Asaun hirak ne'e konsege sira realiza durante loron tolu nia laran, mak hanesan tuirmai ne'e. Ida, iha loron tersa-feira, dia 19 de dezembro 2023. Rua, iha loron kinta-feira, dia 9 de novembro, tinan 2023. Tolu, iha loron segunda-feira, 27 de novembro 2023. Fatin ne'ebé sira hodi realiza konferénsia imprensa iha Jardim 5 de Maio, Colmera, Dili, ne'ebé lidera husi Señór Agostinho Soares, hanesan diretór sesante ba Diretór Nasionál Parke Eskolár. Ami mós hakarak informa katak konferénsia pers ne'ebé hala'o iha loron tersa-feira, dia 19 de setembro 2023, ne'ebé ami temi ona iha leten, ne'e dirije husi profesór kontratadu ida ho naran Agostinho Pinto. Rua, iha loron 19 de setembro 2023, profesór kontratadus 2023 ninian reprezentante ne'ebé organiza husi Señór Agostinho Pinto, hodi hala'o konferénsia imprensa hasoru Sua Exelénsia Ministra Edukasaun no Sekretáriu Estadu iha Jardim 5 de Maio, Colmera, Dili. Tolu, Señór Agostinho Soares hanesan ajente funsionáriu públiku iha Ministériu da Edukasaun, husik hela nia responsabilidade nu'udar ajente Estadu nian, hodi bá mobiliza no sai portavós ba manorin na'in grupu ki'ikoan ida iha oras servisu nian, hodi bá hasoru ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru iha loron 29 fulan Novembru tinan 2023 iha Palácio do Governo, sein halo konsultasaun no husu autorizasaun ba ministériu kompetente nu'udar superiór. Ho Señór Agostinho nia influénsia halo manorin hirak ne'e hodi abandona nia knaar hanesan manorin na'in iha eskola ida-idak, tanba kalendáriu anu eskolár tinan 2023 nian, atividade iha eskola sei la'o normál hela. Haat, hanesan profisionais edukasaun, ami mós lamenta tebes ho atitude ka asaun hirak ne'ebé sira halo hasoru Ministériu da Edukasaun, ida-ne'e kontra Estatutu Funsaun Públika, Lei númeru 8/2004, de 16 de junho. Iha artigu 42, alínea A no B, hatete momoos katak hala'o atividade ne'ebé prejudika ou halo aat ba Estadu nia naran, di'ak no dignidade, no abuzu podér. Lima, ami manorin na'in edukasaun munisípiu Dili lamenta tebes no lakon konfiansa ba Señór Carlito da Silva, ne'ebé la ezerse nia knaar ka tau nia an hanesan atuál diretór edukasaun munisípiu Dili, maibé sai fali portavós ba manorin kontratu tuan sira hodi ataka ka halo asaun protestu hasoru ninia superiór rasik iha Ministériu Edukasaun, ne'ebé akontese iha salaun Mahoka, no kontinua mobiliza profesores sira mai iha resintu Ministériu Edukasaun Vila Verde, Dili, iha loron 29 fulan Novembru tinan 2023. Neen, Informasaun ne'ebé ami hetan husi manorin kontratadu balu iha munisípiu Dili katak Señór Agostinho Soares sei mobiliza profesores hirak ne'e atu halo demonstrasaun hasoru Sua Exelénsia Ministra da Edukasaun no Sekretáriu Estadu iha resintu Ministériu da Edukasaun hahú iha loron 18 to'o iha loron 20 fulan Dezembru tinan 2023. Tanba ne'e, husu ba manorin kontratadu 2003, lalika fiar Señór Agostinho Soares, basá nia sei la fó solusaun ba ita-boot sira-nia problema. Atu solusiona manorin sira-nia problema, só nonu governu konstitusionál mak bele solusiona problema hirak ne'e. Ho aktu hirak ne'e mak ami manorin na'in edukasaun munisípiu Dili husu ba Sua Exelénsia Ministra da Edukasaun, Doutora Dulce de Jesus Soares, no Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, Señór Domingos Lemos, katak: ida, fó sansaun disiplinár ho rigorozu hasoru pesoál hirak ne'e. Rua, halo mós investigasaun ba diretór sesante, Señór Agostinho Soares, sá intensaun mak nia iha hodi halo aktu sira ne'e. Tanba ita hotu sei lembra katak Señór Agostinho Soares mós asume kargu xefia importante iha ukun oitavu governu nian. Maibé tanba saida problema profesores kontratadus 2023 sira-ne'e la rezolve? Agora tun tiha ona husi kargu mak foin bá organiza fali profesores sira hodi kontra Ministériu da Edukasaun ho razaun saida? Tolu, husu ba Sua Exelénsia na'in-rua atu lalais foti asaun disiplinár ba Señór Carlito da Silva nu'udar Diretór Edukasaun Munisípiu Dili, tanba nia hanesan liman-ain ministra no sekretáriu Estadu nian iha baze. Envezde nia tulun Ministériu Edukasaun hodi fahe informasaun loloos ba manorin kontratadu sira ne'ebé tama ingresu espesiál, maibé nia sai fali hanesan portavós ba profesores sira ne'e hodi halo protestu ba nia superiór rasik. Haat, ami mós husu ba manorin kontratadu 2023 no manorin eskola uma i reklamante sira atu labele monu ba Señór Agostinho Soares nian jogada hodi halo asaun sira ne'ebé la kontribui ba dezenvolvimentu edukasaun iha Timor-Leste. Tanba pesoál hirak ne'e ita koñese no hatene momoos sira-nia karakter oinsá atu hetan oportunidade. Se ita apoiu pesoál hirak ne'e ho modelu hanesan ne'e, wainhira nia hetan tiha oportunidade ruma, nia sei fila kotuk ba ita sira ne'ebé nu'udar nia apoiantes. Lima, enkoraja mós manorin kontratadu no reklamante sira labele laran-taridu wainhira rona informasaun kona-ba teste. Tanba ita tenke fiar an karik ita hirak ne'e formadu iha área edukasaun, tanbasá tenke ta'uk atu tuir teste? Neen, husu dala ida tan ba maluk profesór kontratadu 2023 iha territóriu Timor laran tomak, espesiál munisípiu Dili, atu nafatin tau konfiansa no fó espasu ba Sua Exelénsia Ministra da Edukasaun no Sekretáriu Estadu hodi buka no solusiona ita-nia preokupasaun sira-ne'e. Reportajen Novai Magno, Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.